Talofa, malo le soifua manuia i lenei itula o le taeao, o le taeao lenei o le Aso Gafua. Atonu o lo o manuia i tatou uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua manatu e le uma lava le mafaufau i le mataupu ananafi, fetalai ia Sotoma ma Komoro aemaise Lota ma lona aiga. A o le i mei ese la le faitauga Tusi Paia agai i se isi tusi o lenei foi Aso Sa o le a sau, ae ua manatu lava e fai pea se tala ia Lota ma le tala na faitauina, ia leaga e i ai foi nai mea taua e aoga mo tatou. O le mea taua muamua o le tala nei ia Aperahama o tala o le Kenese. Manatua foi o tusi o le Kenese o le tusi o amataga, le amataga o le faiga e le Atua o le foafoaga, amataga o le tagata na faia e le Atua. O le amataga o le tamaloa ma le fafine, o le amataga o aiga, ia o le amataga o laau, o manu ma mea uma lava, ao o le lagi, ia o le amataga o nuu, pei ona i ai le tofiaina o Aperamo, o le amataga o atunuu, ia o le amataga o le ola. E taua foi le tatou mafaufau i ai i tala ia na tatou faitauina ia Aperamo aemaise foi le tala ananafi ia Lota, ia o tala i totonu o le vasega lea o le amataga o mea uma. Ae a tagai foi o le amataga o mea uma, o lo o i ai le tagata na faia e le Atua ona tuu lea i ai o le saolotoga. Ia, o le a le saolotoga? O le saolotoga lea e filifili saoloto ai le tagata i le ola nei, i mea e finagalo ma manao i ai. Ae o le fesili foi lele a faapefea la pe a soona fai le saolotoga o le tagata, e faapefea pe a oo i tulaga foi ia e avea le saolotoga o le isi tagata ma mea e afaina ai le isi tagata, avea le saolotoga o le isi meaola ma mea e aafia ai le saolotoga o le isi ola. Afai e avea le saolotoga soona fai o isi tagata ma isi atunuu e aafia ai le saolotoga o isi foi tagata, ona fesili lea, o le a tonu le uiga o le a foi o le saolotoga lea e soifua ma tatou ola ai? Ona manatu lea e pei lava e mafai foi ona tatou faitaua le tala lea ia Lota, tala ia Aperamo, i totonu o le lio lea o le Atua ma lana fuafuaga mamao i le saolotoga na faia e le tagata. Faataitaiga, e i ai, although ua i ai le saolotoga ua tuu mai i le tagata, ae le o se saolotoga foi lele e tuufau ai e le Atua le tagata e fai mea na manao ai. O lea la e pei e saili e isi tagata suesue, e i ai, e le gata i Tulafono foi e 10 na aumaia e le Atua, ae o lo o i ai foi isi Tulafono na aumai e le Atua, pei la o mea e tau o Tulafono Faa-Teuteronome, o Tulafono ia e aiaia ai le soifua o le tagata i aso fai soo, i le faiga o lana tapuaiga, o le faatulagaina o ana meaai, o le va fesootai o le tasi i le tasi, o lavalava ma mea faapena. O le agaga autu o ia mau Tulafono, o le taumafai ina ia i ai se agaga taofiofi i le soona saoloto ma le tuufau o le olaga saoloto o le tagata. E manatu la le tala lea ia Lota ma lana fanau ma Sotoma, e pei lava i le suesuega a nisi tagata, o lo o i ai se address, o lo o i ai se talanoaina o se tasi o Tulafono o lo o i ai, o lo o momoli mai e tala ia. O le Tulafono o le mea e tau o le a foi o le hybridization law of God, o le hybridization, e sau mai le upu foi lele o le hybrid. Manatua a tau loa foi le hybrid ia, o matou i inei i Fiti, ia ua tele ai taavale foi ia e hybrid. O le hybrid o taavale foi ia e le gata e i ai o latou afi masani, a ua i ai ma mea o afi mo mea o le maa, maa o le taavale e tuufaatasi le malosi o le maa ma le afi, ia ona faaaoga faatasi lea. O le taavale la lena lea e i ai foi le taavale a Tauai, le tina o le galuega, ia o lea foi e i ai nisi o le tatou loto e i ai lata taavale faapena le Toyota Prius lea o le hybrid. Ia, o le agaga la lena o le mea pei o le tuufaatasi o mea e lua ina ia faaaogaina i taavale la ia. A o lo o i ai le law of hybridization i le feagaiga tuai, i le taumafai o le Atua ina ia taofiofi le soona saoloto o le mea lea o le hybridization. Ia e faafaigofie o le hybrid o le aumai o le isi mea taumafai e tuufaatasi ma le isi mea, ona taumafai lea e fai faatasi. O le Teuteronome 22, e i ai le fuaiupu e 9 i le fuaiupu 11, e tolu mea na e tapu mai e le Atua le hybrid. O le hybrid o le mea lea o le tovine, fai mai aua ne i e totoina le fua, fua eseese. Aua ne i toto faatasia ia fua eseese aua e leaga ai mea e tutupu mai ai. Lona uiga faataitaiga i se tala lata mai, o le fua o le fai ma le fua o le esi. E pei o le hybridization foi lea o le tuufaatasi o mea na e lua ina ia taumafai lea e maua mai se laau foi lele e ala i le tuufaatasia. Ia, a o i la i le mea lea i le Teuteronome le Tulafono Faa-Teuteronome, aua le tuufaatasia fua. Ia, o lea e faatatau i vine. Ia, o le mea lona lua, aua le tuufaatasia manu eseese, e i ai le fuaiupu e 10. Ia aua le faafaigaluegaina faatasi le povi ma le asini. Ia, e faapena foi la i le mea lea o le ofu, aua e te ofu i se ofu foi lele e eseese ona material, pei o le fulufulu mamoe ma le lino. Ia, aua le ofu i le ofu e faapena. O le fesili, o le a le mea e ala ai ona faasa e le Atua, o le a le mea e tapu mai ai e le Atua? Ia o le tali, e tatou te le malamalama i ai. Ua ou fiu foi au ia e sailiili po o le a le mafuaaga. Ia pau lava lea o le mea o lo o talitonu i ai tagata Isaraelu, ia ma talitonu foi le tagata faatuatua, e leai o lea e i ai le tapu i le mea lea e tau o le hybridization loa. O le Teuteronome la lena e 22 fuaiupu e 9 i le 11, lena e faamatala explicitly le mea lea o le hybridization o lo o tapu mai ai e le Atua. E faitau foi la le Levitiko e 19, a o le fuaiupu e 19, ia o lena foi e aumai ai le tapu lava lea e tasi i le fuaiupu lena e 19. Ae manaia la le aumaiga e le Levitiko lena o le tapu lea o manu, e fai mai, aua ne i felaai, aua ne i felaaiai, aua ne i felaaiai ona ofia o au manu eseese. Ia, o le felaaiai lena e i ai o le upu lena e tau o le laopa, to lie down. E pei o le upu palagi o lo o faamatalaina ai o le breed. So, o lea e fai mai, do not breed au manu eseese. Ia, o le faataitaiga faigofie, breed o le asini ma le povi, e impossible lena mea, e le mafai ona fai. Ia, o le uiga la o le tala foi lele lea e fai atu ai, e pei lava i Tulafono a le Atua ma le saolotoga o le tagata na i ai, though ua i ai le saolotoga ua tatou ola, ae i ai la tapu ia a le Atua. E i ai Tulafono ia e taofiofi ai le soona tuufaatasi o mea e le tatau ona tuufaatasia. Le soona hybridize o mea e le fetaui ona hybridize. O le fesili, o a mea e tatau a o a mea e le tatau? Ia o le mea la lena tatou te le iloa. Tatou te le malamalama foi la i ai po o le a le finagalo o le Atua. Pau le mea, o lea ua faailo mai e i ai mea ia e tapu, o laau, ia o manu, ia ma ofu. Ia, ua lava na mea e tolu e tau mai ai le finagalo o le Atua, e le o i ai sona naunautaiga i le saolotoga o le tagata e tafili saunoa, e fai lava lau aiatatau, ia ma e taumafai lava e faapena. Ia ua mafaufau foi lele i ai i lenei ona aso ma le oo mai o le faamai lea, ia pe le o le mea lea ua hybridize ia o le tagata ma le manu, aua leaga o lea ua mautinoa o le siama o le manu, ia po o le vairasi e mafua mai manu, lea ua ulufia le tagata ma pe le o se something to do with that. Ae manatua o lea e i ai le mea o le mea foi lele faamanatu, o lea e i ai le Tulafono o le hybridization o le Tulafono a le Atua, aua le soona tuufaatasia mea e le tuufaatasia. Ia ona oo mai lea o le tatou tala. Tala la lea na tatou faitau ia Lota ananafi, ia manatua foi le tala ia Lota e malie e faitau mai lava i luma e oo mai i tua. A o le mataupu lea e 19 e pei e foliga mai e i ai le soliga o le tapu, e i ai le tapu o le hybridization o lo o taua i le tala lea. O le tapu muamua, o le tamaloa i le tamaloa. O tamaloloa o le nuu. Manatua lea na alu atu ua agelu oo i le fale o Lota ae sio e le nuu. O tamaloloa, o le upu lena e i ai, tamaloloa atoa ma toeaiina, males. O lea ua omai latou e mananao ia iloa. O le faaupuga la lena lea e aumai ai o le iloa, e i ai lona uiga le lelei. A o le agaga lena o lea e i ai e pei e foliga o tamaloloa, o agelu ia na omai o tamaloloa, O tamaloloa foi ia e mananao e hybridize. Pei la ae faauiga lava le tala lea i le uiga lea, o le hybridization le issue lea e address mai e le Atua ina ia taofia le mea lea o le soona saoloto, o le saolotoga o le tagata i lona manao. Ia lea la ua oo i le mea lea o le tamaloa, pe afai o lena, ia lea ua aumai e faamanatu mai ai. O le tapu lona lua lea o le hybridization lea e aumai, o le mea lea o le hybridize o le fafine ia po o le teine, ia ma le mea lea o le hybridization e fai faamalosi, fai faamalosi. Ia manatua le tala o lea na alu atu i fafo Lota fai i ai i le nuu, malilie e le tuuatua ia tamaloloa ia o agelu, a o lea e i ai, o lea e i ai lau fanau teine e toalua e mafai ona avatu e faamalie ai outou manao i le hybridization. Ia manatua la, o le tasi la lena hybridization o le tapu lena e i ai, lea foi e pei e foliga o lea e soli e Lota i le vala lea. Ia ma fai atu o lea e i ai lau fanau teine. Ae a tilotilo lelei i ai i le polokiki a le tagata lea o Lota, e ese foi le malie. Aua o au foi na ou faitau i le mea lea, ou faapea, sole, o ai ituaiga tama faapenei e tupu mea faapea ae mua ona popona e taofi le saogalemu o ana malo, ae le vaai i lana fanau teine. Ia ona ou le fiafia lea o au ia Lota. A o le mea na mulimuli ane, ou iloa, e foliga mai aua o le tulafono lava ia i nuu la, o le responsibility a le tamaloa, ia i ai loa le safety, le safety o tagata uma i lalo o apa o lona fale. O le safety la lena e aofia ai tagata o lona aiga ia ma ana malo. A o le tulafono foi, a oo ina faufautane se isi o lau fanau teine, at the moment e faufautane ai i se tagata, o le responsibility la o le well-being o lou afafine, e le toe ia oe, a ua i le tagata la lena. Pei o le mea malie la lena. Manatua la lena, lea la na alu atu loa Lota i fafo fai atu i ai, ia, e le tuuatua ia malo, leaga o lau responsibility in a sense. Ae o lea e i ai lau fanau teine toalua. Manatua la, e le o faailoa mai i le vala lea o le tala, a o lea e iloa i isi vaega o le tala, o fanau ia teine toalua a Lota, o lea ua faufautane i isi aualii o le nuu, tagata o le nuu. O lona uiga, e le o toe ia ia le full responsibility o le well-being o le au tamaitai ia e toalua. Ia, manatua la a faasolo le tala, o lea na mateia mai e o le tupua lea a ifo ia a Lota. Aua ana faapea o le urge o lo o i ai o le hybridization, lona uiga e faapea atu loa, ia avatu la le tuu la tamaloa e avatu ia lau fanau teine le manu e talia. A o le faalavelave, o la e mateia mai o le tupua. Na iloa lelei lava e o, ia o le a faapea e tupu se mea faapea, ia, o lona uiga e molia ai la le tagata o latou mo le mea o le faiaiga faamalosi. E le gata i lea, o le iloa po o la e omai ai i o nisi o aiga o le vaega lea e faufautane mai i, lea la e le tupu ai la le mea faapena. A o le mea foi lele e iloa ai, aua leaga o lea foi e foliga this is behind the scene, e le o iloa mai e le nuu, e le o iloa atu e tatou, o la e iloa e le nuu le toeaina lea o Lota e pei e foliga mai o se faamasino. E pei se faamasino, se tagata e high ranking i totonu o le nuu o Sotoma. E faapefea ona tatou iloa? Aua foi o lea e fai mai le amataga o le mataupu lea 19 e omai ia agelu na omai, e omai la e saofai ia Lota i le faitotoa, faitotoa o le aai. Na usually, o le tagata e nofo i le faitotoa o le aai o le faamasino lea o le nuu, ia po o le alii sili, o ia lea e faia. Pei o le faitotoa o le aai e fai ai ia court cases ma faamasinoga a le nuu i nia vaitaimi. O lea la e foliga mai le tala, e tau mai o lea e i ai i o, ia, atonu o la e iloa e le nuu, ia leai o le faamasino le tagata lea, o le faamasino le tagata lea. Afai la o lea ua fai mai, ia avatu la lou afafine e omai e fai faamalosi, o lea la e mumusu ai ua le faatinoa e le nuu, ona o la e iloa, ia o le a tatou o e fai o le faamasino le tamaloa la, e tautau ai fagu o tatou. E pei la o le uiga o le tala foi lea, a o le mea lea o le issue lea e address e le tala, o le hybridization fai faamalosi. I le mea lea o so o se ituaiga tulaga faapea, o lea e tapu mai e le Atua. Ia ma le hybridization la lea lona tolu ou te manatu, lea foi e iloa i le tala lea, e tala ia Lota, leaga a faasolo le tala, na hybridize e le fanau teine a Lota ia i le latou tama. O le mea la lea o la e tapu mai, e tapu e le Atua le hybridization o le tama, matua ma fanau. Aua ina ua uma ona mu ia Sotoma ae nonofo na o na o ai foi na o Lota ma lana fanau teine i le ana lea. Ia lea la na fai mai na tupu ai lou mafaufauga o le fanau teine lea, ia lea na hybridize ai, hybridize ai la ia le oso i noanoa, ia ma tupu ai le agasala. Lea la na fananau mai ai le o tama ia e toalua o Amoni ma Moapi, mai lena mea valea na tupu. Tusa la, o lau lava la fika i ai i le tala lea, o lea e faamatala atoa mai le tala lea ia Lota ma Sotoma ma Komoro, a o issues ia e aumai, o le tapu a le Atua i le soona hybridize o mea. O le tamaloa i le tamaloa e pei o le mea lea na fai e le nuu agai i agelu. Ia o le mea lea o le fai faamalosi. Ia ma le mea lea, ia o matua i fanau, tapu e le Atua. Lea la na tatou vaavaai ai i le iuga, matua to mai lava le afi, ia ma faaumatia ai ia Sotoma ma Komoro. A o le mea lea lea na toe fanau mai ai le au tamaitai ia ma fanau mai ai Amoni ma Moapi, o lena foi e i ai le, na e i ai le faasalaga a le Atua. Na e oo mai ai i le aso, le faaupuga lena e faamauina i le Teuteronome mataupu e 23. Ia, fuaiupu e 3 e oo i le 6, na e i ai le mea na aua, aua lava, aua lava, aua lava, ne i saofai i totonu o le faapotopotoga o le fanau a le Alii ia se isi o fanau a Amoni ia ma fanau a Moapi. A tilotilo la i ai i le faaupuga lena i le faasalaga lena, e faavavau, e faavavau. Feoloolo la Sotoma ma Komoro o lea ua leva ona maea, a o le faasalaga lena, e faavavau. Aua e faitau i fuaiupu na e 3 o le fuaiupu e 6, na e fai mai ia oo i le faavavau, e tapu ia ona i ai le faapotopotoga a le fanau a le Alii, ia le aualii ia na fanau mai le hybridization e le fanau teine lea o le latou tama. Pei o le mea lea o lea e tapu mai. Ia pei o se faatupu manatu lea e faaopoopo aua ua alu lava le aso ananafi a o le i mei atu i se isi tusi o le Aso Sa, ia ae faasoa atu le taua o le mea foi lele mo tatou. E i ai lava tapu ua faataoto e le Atua. Ua aumai Tulafono e 10 tatou te mulimuli ai, ia e i ai foi la mea o tau Tulafono Faatonutonu ma isi Tulafono e taua foi. Aua o Tulafono la ia lea e i ai mea ia o Tulafono ia ou te faamalau atu nei, le law of hybridization, o le upu o se upu Hepelu lena e i ai i le Tulafono, o le mea o le faapalagi o le prescription. Mo mea o prescriptions mea ia. E ala e fikaga i le mea lea o le prescription. Ae alu ma lau prescription ae vaai le fomai. Ia, o le mea lea e prescribe mai e le fomai, o le mea lea e usitai i ai le tagata talavai. O le prescription, o le mea e fai mai ai, o le mea lena e fai. E faapena la le mea lea e aumai, it's a prescription, le Tulafono lea ua aumai, ina ia tau taofiofi ai, tau taofiofi ai le mea lea o le soona hybridize. Se feau lea mo taua. Toe faamanatu, e i ai lava mea ua uma ona tuumatamaga ma ioe le Atua e lelei, e uluola ma fananau mai ai nisi mea lelei ma faaauauina ai gafa. Ae i ai lava vaega e tatou te le malamalama i ai, pe faapefea ona fai, a o le a le faiga, tatou te malamalama. Pau le mea tatou te iloa, e i ai le finagalo o le Atua i le hybridization loa lea, lea e address i le tala lea ia Sotoma ma Komoro. Ia manuia lenei aso Gafua, o lo o faaauli mai matou i inei, palasi foi le timu, ia maua sina avanoa e malolo ai. Manuia lenei vaiaso, soifua.